คุณฝากคำถามขึ้นมานะคะจะอ่านคำถามให้ฟังก่อนจะขยายพื้นที่ทดสอบเมื่อไหร่แล้วจะเป็นบริการนะคะ The next question is Are you planning to expand the coverage area and if yes when As I said, this is a test. We will expand from the existing area to cover more areas of Bangkok, but we cannot risk deploying too much of the network before we know that we can go commercial with this. So today we have roughly half of the coverage area we will have in Bangkok in the short term, and then we have to look at really if we can agree with MTC and this section 22 and so on, that we can do this commercially. Then we really will expand. But it's too risky. I am spending my shareholders' money on this, and I have to limit this to this test to get this necessary experience. I cannot expand and invest a lot of money before I know that I can really do this commercially and start to earn money. For the time being, this is a free of charge test for the test usage we have. คำตอบนะคะคือเรามีแผนที่จะขยาย coverage ออกไปนะคะเร็วนี้นะคะตอนนี้เนี่ยถือว่าเรามาครึ่งทางแล้วคือจริงๆเราแผนว่าเราจะครอบคลุมบริเวณในกรุงเทพที่เป็น key area ค่ะเป็น business area หลักนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเฟสแรกที่เราเริ่ม roll out ไปแล้วก็เฟส2เราจะตามมาแต่ว่าคุณพ่อได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจเราเนี่ยเรารอเรื่องของมาตรา 22 ให้เสร็จก่อนเพื่อที่ว่าถ้าทางคณะกรรมการมาตรา 22 อนุญาตให้เราทำ850ที่เป็น commercial ได้เมื่อไหร่แล้วถึงจะบอกว่า roll out แบบเต็มที่ค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการเทสเป็นหลักค่ะเราจะเปิดให้ใช้กับโทรศัพท์มือถือทั่วไปได้เมื่อไหร่ครับ When will we allow people to use small screen as well in the test? I'll hand over to Our main focus now for the test is for big screen. We will evaluate, expanding this for small screen later on. As I mentioned earlier, to us it's important to get the best possible customer feedback on using mobile internet on big screens, but we will evaluate to expand to small screens later on. And yes, small screens are also important, but so far we Dtac believe that no one has taken a so dedicated big screen USB position as we have taken now. จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยในช่วงแรกของโครงการนะคะเราอยากจะโฟกัสไปที่ Big Screen ก่อนก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นหลักนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าในระยะยาวเนี่ยเราก็จะมีการขยายออกไปเพื่อครอบคลุม Small Screen ก็คือตัว Handset ด้วยเราเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ย Handset ก็จะมีความสำคัญมากอยู่แล้วในระบบ 3G ค่ะแต่ว่าในระยะนี้เราอยากจะทดสอบเรื่องของ Big Screen ก่อนเพราะว่าไม่มี Operator รายใดเลยที่เข้ามา position ตัวเองใน area นี้นะคะเราอยากจะเทสตรงนี้ก่อนBecause you mentioned that we invested around 100 million baht in this project. Can you explain, where that money went to? That money, we have full control over how we have spent this money. Some parts of this money, or the majority of the money, is go for network investment. Then we have spent for marketing activities that is not to say above the line, but below the line activities. What I could add on network investment is that when we will be allowed to do this commercially, because I say when, not if, being on 850 or after the option on 2.1 3G, we will be able to reuse most of this equipment. Even for 2.1, we will be able to reuse most of it. If we get the permission to use 850 commercially, we can obviously reuse everything. So that is investment that we can benefit from going forward. It's the kind of very, but it's a small start for this, but I want to have, let's say, the official approvals
on my table before I start to spend more money in this. I don't want to push this forward and then hope, because in case it doesn't, we are not allowed commercially due to some reason, then I cannot explain that to the shareholders if I spend their money without their approval for big amounts. ก็เงิน100 ล้านที่บอกว่าเป็นงบลงทุนสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะแบ่งเป็น2 ส่วนหลักๆก็คือส่วนแรกเรื่องของการ invest ใน network ค่ะในส่วนนึงคือเรื่องของ marketing activities นะคะไอ้ marketing ของเราเนี่ยมันเป็นพวก below the line marketing เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่บอกว่า100 ล้านมันก็จะเป็นจำนวนมากมายอะไรอะค่ะทีนี้เนี่ยคุณทอร์ได้บอกว่าเราก็หวังว่าถ้าวันใดนะคะเราได้รับอนุญาตที่สามารถให้บริการ 3G ในเชิงพาณิชย์ได้ไม่ว่าจะบน850หรือบนคลื่น 2.1 ที่กสช.กำลังจะให้ใบอนุญาตเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถเอา equipment ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่เราได้ที่เราได้ใช้ในเฟสนี้ค่ะมาใช้ในการให้บริการจริงในอนาคตได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่มีแผนว่าจะลงทุนเพิ่มมากขึ้นในการทดลองเพราะมันก็คือแค่การทดลองแล้วก็เราอยากจะเห็นในตัวอนุมัติอย่างเป็นทางการจากทางภาครัฐก่อนที่เราจะลงทุนอย่างจริงจังในอนาคตค่ะมีจำนวนคนที่ใช้ Data ผ่านสายมือถือขนาดนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็ตลาดไม่ได้ยินเลยค่ะช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการใช้ Data ของโครงข่ายมือถือเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนหรือว่าคิดเป็น user ได้หรือเปล่าของ Dtac เองแล้วของภาพรวมของตลาดนะคะ During the first half of this year, have you seen any increase in data usage, both within our network and also across the industry? We are still having growth in our data revenues coming from our Edge and GPRS network. So that is showing a very good trend. That is also a signal that the demand for internet connection is very high among our customers and in Thailand in general. So when we are able to commercially launch 3G and Thailand get 3G on Beagle 850 or 2.1, we see a huge potential really for takeoff, both on large screen, which we are focusing on in this test, but also on small screens. The existing Edge data usage is a combination of small screens and large screens, because these USB stickers that we have seen and got, they are also available obviously for Edge network. Can you give the figure, like how much percentage? I don't remember the industry figures for this. The first half this year compared to last year, I cannot remember all this week, but I'm sure it's more than 25% increase from the second half of 2008 compared. 25%นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยdata usage ของเราหมายถึงว่าการใช้งาน Edge กับ GPRS เป็นหลักนะคะซึ่งการที่มันเพิ่มเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นปริมาณที่มากขนาดนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยว่าเมืองไทยเนี่ยผู้บริโภคส่วนใหญ่มีความต้องการที่จะใช้โมบายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันใดที่เราสามารถที่จะให้บริการ 3G ผ่านทั้ง850หรือ2.1ก็ตามเนี่ยก็แสดงว่ามันมีดีมานด์คือมันมีความต้องการของตลาดรออยู่แล้ว